SM って知ってる？SM？マリン先輩が S で、カリが M。T が Yes。カリオペハウス。Y。なるほど。 T はマリンベッド。そういうことか。なるほど。セクシーセンシティブ SM タイム。先輩、優しく。Please. Please be gentle. OK。 Please. 海賊と死神の戦いが始まるんデだな。ートの邪魔なんですか？No。テンテクル使うんで。No! じゃあビデオカメラやつ。あ、なるほど、なるほど。カメラ。 No bully. No bully. 意地悪. No bully. No bully. Please. No bully.